Biilit innaallagissamik ikumatissamillu ingerlatillit akitsuusiinikkut akileraarutaat Naalakkersuisunit qaffanniarneqarput. Siumut tunngaviusumik siunnersuut isumaqatiginngilaa, partiillu allat aamma isumaqataanngillat. Tassa taanna Siumut tunngaviusumik siunnersuut isumaqatiginngilaa. Demokraatininngaanniit isumaqatiginngilarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Hans Enoksen partiimi Naleqqami siulittaasutut ataasinngormat tunuarpoq. Hans Enoksen Naleqqami 2014-imili pilersinneqarneraniilli siulittaasuuvoq. Piffissami tassani naalakkersuisuunikuulluni aammalu Inatsisartuni siulittaasuunikuulluni. Hans Enoksen ingerlaannaq atuutilertussamik tunuarniuteqartoq partiimit ataasinngormat nalunaarutigineqarpoq. Nalunaaruteqarnerminni tunuarniuteqarnera siulittaasuugallartup Ruth Lynge Lennartimit ima tunngavilersorneqarpoq. Ukiorpassuarni Hans qasujaalluni sulinikuulluni maanna inuttut peqquteqarluni pisariaqartissimavaa ullumikkumiit Naleqqami siulittaasutut tunuassalluni. Naleqqamiit tusagassiortut innuttaasullu qinnuigaagut Hans Enoksen pisariaqartitsiffiani inuttut peqquteqarnera ataqqeqqullugu. Hans Enoksenip ingerlaannartumik tunuarniuteqarnerata kingunerisaanik nutaamik siulittaasortaartussanngorput. Takusinnaasagullu angutit uku arlaat, tassa Pele Broberg aamma Jens Napaattooq, partiimi siulittaasunngornissaat ilimanaateqarnerpaajusoq politikkikkut oqaaseqartartup oqaatigaa. Angutit uku Naleqqami ilaasortani politikerini nuimanerpaajummata taakku arlaat partiimi siulittaasunngornissaat ilimanaateqarnerpaajusoq politikkikkut oqaaseqartartup oqaatigaa. Og man må sige, at Jens Napaattoq og, hvad det hedder, Pele Broberg har jo været Oqaatigineqarsinnaavoq Jens Napaattoorlu Pele Brobergilu taakkuusut marluk partiimi aqutseqataasimasut oqallinnermi ersarissumik akuusarsimapput, soorunami aamma Inatsisartuniunerusoq. Immaqa kisianni majuaqqilaarlunga. Taakkuffaarilli uku toqqagai politikkikkut qanoq ilisarnaateqartuusut. Kinaassuserput taakku attuisaqaat. Tamatumunnga ima akissuteqarpoq. Man kan sige, at Jens Napaattoq Napaattooq politikkikkut sivisunerusumik misilittagaqarnerusoq oqaatigineqarsinnaavoq, oqallitsitsisartutsialaavoq, pikkorissoq ingammik kalaallisut oqallinnermi. På grønlandsk. Taamaakkaluartorli Christian Schultz Lorentzen Napaattooq pillugu allanik aamma tikkuagassaqarpoq. Han har også selvfølgelig været kendt for lidt nogle turbulente Aamma pisunut aalassaataasunut qitiusarsimasoq ilisimaneqarpoq. Suulli tamarmik piffissaqarput. Soorluuna utaqqigallartitaanera qaangiussimalersoq, taamaammat allatut taaneqarsinnaanngissoraara, taamaallaat piukkunnarluartutut. Tegnet som en stærk kandidat. Pele Broberg Jens Napaattuumut naleqqiullugu politikkikkut misilittagakinnerunera siullertut Schultz Lorentzenip eqqaavaa. Han har ikke samme lange erfaring. Misilittagakinneruvoq, politikkikkulli oqallinnermi akuulluartarpoq. Ingammik nunanut allanut sillimaniarnermut tunngasuni taamaaliortarnerminili aamma isorineqartarluni. Innuttaasut. Pele Brobergilu politikeritut ilisarnaatai allat aamma maluginiarpai. Aamma ataqqisorujuuarput qanoq isummertarnerat. Han er en politiker, som der Politikeriuvoq imminut tatigerpalaartoq ersarissuliortarpormi. Taamaammallu taakku inuttaata iluaqutigissavai siulittaasutut sassaarusussaguni. Qanoruup ualimut immiunneqarnerani Naleqqami qaqugu immikkut ittumik ataatsimiissanersut suli saqqummiunneqanngimmat tamanna paasineqarusukkuni nittartakkatsinni knr.gl-imi paasiniarneqarsinnaavoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiivigineqarnissamik piumasaqarnerat pillugu danskit naalakkersuisui nipaattuarsinnarput. SF-ili piumasaqaammut tapersiivoq. Venstre aamma Det Radikale Venstre suliap misissorluarneqarnissaa kissaatigigaat. Inuit taarsiivigineqarusuttut iluunngarlunga tapersersorpakka qanoq pineqarsimanerat akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. SF-ip nunarput pillugu oqaaseqartartua Karsten Hønge inatsisitigut ataataqanngitsut 27 ataatsimoorlutik danskit naalagaaffiannit maanna taarsiivigineqarusunnerat pillugu taama oqarpoq. Taakkua 2014 sioqqullugu kina ataataginerlugu paasisinnaatitaasimannginnamikku taamaaliorput. Utoqqatsernissarlumi taarsiissuteqarnissarlu inissaminilluinnartoq Karsten Hønge oqarpoq. Danmark kukkusimassappat kanngunassaaq. Kisianni taava nassueruteqarluta utoqqatsertariaqarpugut taarsiillutalu. Danskilli naalakkersuisui taarsiiffigeqquneq pillugu suli maannamut oqaaseqanngillat. Biilit innaallagissamik ikummatissamillu ingerlatillit akitsuusiinikkut akileraarutaat Naalakkersuisunit qaffanniarneqarput. Siumut tunngaviusumik siunnersuut isumaqatiginngilaa, partiillu allat isumaqataanngillat. Biilit ima ittut innaallagissamik ikummatissamillu ingerlateqarsinnaasut akitsuusiinikkut akileraarutaat Naalakkersuisunit qaffanniarneqarnerat Inatsisartunit eqqumiigineqarlunilu iluarineqanngilaq. Demokraatininngaanniit isumaqatiginngilarput. Soorunami siullertut toqqaannaq taassavarput eqqumiigilaarlugu taamatut isumaqatiginninniartoqarpasinnera. Toqqammaviatillugu taanna isumaqatiginngilaarput, kisianni taamarsuaq qaffaanissaq isumaqatiginngilarput. Tassa taanna Siumut tunngaviusumik siunnersuut isumaqatiginngilaa. Qaffaaniarnerlu tukattumik suliaasoq innuttaasullu kaasarfiinigit naammattumik aallertoqareersoq Demokraatit isumaqarput. Siullermik patsisigineqarpoq silap allanngoriartornerani akiuniarnermut CO2 aniatitsinni kinnerunissamut anguniagaqarluni. Ullumikkut biilit nunatsinniit 1,5 procentiinnaat CO2 tamakkiisoq qiviarutsigu aniatittarpaat. Taamaammat patsisissatut pitsaasuunngilaq, ikkappallaarujussuarpoq. Naleqqamiillu qaffaaniarneq eqqumiigineqarpoq. Tassa soorunami allaqqagami tunngavilersuutaanni allamik akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamik isumaqatiginninniartussaalluta tassunga aningaasalersuiniaramik biilinit. Naak uffa biilit akitsuutinik qaffaaniarani ila aqqusinermut assigisaanullu eqqarsaatigineqartaraluartut atornissaat. Biilimmi taava ikilissappata taava una neriorsuutaat sumut suminngaanniillu aningaasat tiguneqassagamik. Atassullu qaffaassutaasussaq annertuallaarsoraat. Taamarsuaq akitsuusernaartariaqannginnami siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ila taamani orlutortunik annikillisaaniarnermut aamma isumammut assortorami naak taakku soorunami saqqummiussallaanerugaluartut. Plug-in hybridbiilit akileraarutaanik qaffaaniarneq Siumumiit akerleraat. Isumaqarpugut maannakkumut mingutsitsisunik akiuiniarnitsinnut una aalajangiineq ima akerliusoq. Taamaattumik taannartaatigut Siumuminngaanniit aallaqqaataaniilli isumaqataanngilagut. Inatsisartut upernaaq ataatsimiimmata taanna isumaqatigiissutigivarput. Inuit Ataqatigiit biilinut akitsuutit pillugit siunnersuut maannakkorpiaq tusarniaassutigineqartoq akuersaarnerugaa Sermitsiaq .AG allappoq. Naalakkersuisut siunnersuuteqarnerminni allapput akitsuutitigut isertitassatut naatsorsuutigineqartut 35 millioner koruunit missaanniittut sulinermi ilanngaatip qaffanneqarnissaanut atorneqarniartut. Tamannalu pillugu Agathe Fontain ima oqarpoq: Pissakinnernut akileraarut nikisitsinikkut millisinneqarsinnaappat isumaqataavugut, gruppimi siulittaasoq Agathe Fontain Sermitsiaq .AG-mut akissuteqarluni allappoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Afghanistanimi Richterip nunap sajuttarneranut uuttuutaa naapertorlugu 6,1-imik ullaaq manna sajummat inuit 950 ajunaartut. Afghanistanimi ministereqarfiup nalunaarutigigaa Reuters allappoq. Inuit 600 sinnerlugit aqqunartitersimasut Afghanistanimi oqartussat aamma nalunaarutigaat. Ajunaartut aqqunartitertullu amerlanerusinnaapput. Pakistanimut killeqarfimmut 44 kilometeritut ungasitsigisup nalaani illoqarfiup Khostip nalaani nuna sajuttoq Amerikamiut nunap sajuttarneranik nakkutilliiviata Geological Surveyp allaaseraa. Pakistanimi, Afghanistanimilu Indiamilu inuit 119 millionit missaat nunap sajunnera malugisinnaasimagaat IMSC inuit attaveqaqatigiittarfianni Twitterimi allappoq. Coronavirusip Danmarkimi ukiaru ukiuuneranilu tuniluutilertoqqilernissaa ilimagineqarpoq. Inuiaqatigiinnilu matuseqqittoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu Danmarkimi inuit 50-it sinnerlugit ukiullit 2,5 millionit missaat coronavirusimut ukiaru akiuussuserneqarnissamut neqeroorfigineqassapput. Ministeriuneq Mette Frederiksen tusagassiortunik statsministereqarfimmi pingasunngornermi katersortitsinermi taama oqarpoq. Coronap ajornartoortitsinerani qaammatini tulliuttuni iliuusissatut pilersaarutissat tusagassiortunik katersortitsinermi eqqartorneqarput. Utoqqaat illuini najugallit inuillu sanngitsut allat akiuussuserneqarnissamik septembarip ulluisa 15-ianni neqeroorfigineqassasut Mette Frederiksenip oqaatigaa. Innuttaasullu 50-it sinnerlugit ukiullit akiuussuserneqarnissamik oktobarip aallaqqaataani neqeroorfigineqassallutik. USA-mi meeqqat tallimat ataallugit ukiullit covid-19-imut akiuussusertissinnaalerput. Kathleen Givensip meeqqani akiuussusertipallakkusussimavai. We wanted to get everyone vaccinated as soon as possible. Tamaasa akiuussusertipallakkusussimavagut, qanermut assiaquteqarnissaq soorlu timmisartuni piumasaqaataajunnaarpoq. Angalarusuppugullu. Taamaammat allatigut meeqqama isumannaatsumik inissisimatinnissaat periarfissaajunnaarsimavoq. Covid-19-imut akiuussutissat Modernameersut aamma Pfizerimeersut meeqqanut arfinilinnik qaammateqalereersimasuniit akiuussutissatut atorneqarsinnaanerat USA-mi akuerineqarnikuuvoq. Nunatsinni pisunut uteqqissaagut. Naalakkersuisummi inuiattut ullorsiornitsinni piorsarsimassutsikkut nersornaasiisarput. Ippassarlu inunnut marlunnut, tassa atuakkiortumut kiisalu taalliortumut erinniortumut nersornaasiipput. Asasakka innuttaaqatikka. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter B. Olsen inuiattut ullorsiornitsinni naalakkersuisut sinnerlugit piorsarsimassutsikkut nersornaasiivoq. Ukioq mannalu nersornaasiineqartut marluupput. Tassa atuakkiortoq Niviaq Korneliussen aamma taalliortoq erinniortoq Tønnes Kreutzmann. Atuakkiortorlu inuiaqatigiinni akiorniakkatsinnik annertuunik saqqummiussaqartarnera tunngavigalugu nersorniarpaat. Niviarlu nersornaaserneqarnermi kingorna KNR-imit apersorneqarami nunatsinnit nersornaatisinini pingaaruteqartoq oqaatigaa. Nunatsinninngaanneerami taanna immaqa pingaaruteqarnerusutut inississinnaavara. Aamma oqarnittut ila atuakkialerinermi taamatut nersorneqarnera siuarsaaqataasinnaagami. Atuakkialerineq nunatsinni kinguarsimalaartarami kulturimut allamut tunngasumik sanilliullugu. Kisianni atuakkialerineq pingaaruteqartorujussuugami tassuuna neriuutigersuarpara assut inuusuttut imaluunniit aamma inersimasut kikkulluunniit allakkusuttut aamma kajumissuseqarnerulissasut qanoruna allakkusutartaminnik allannissaannut. Piorsarsimassutsikkut nersornaaserneqartup aappaa taalliortoq erinniortoq Tønnes Kreutzmann nersornaaserneqarneranut tunngavilersuutigineqarpoq kalaallit erinniortorsuit allat erinnioriaasiannut assersuunneqarsinnaammat, suliaalu erinarsoqatigeeqarnikkut kulturimik nutaaliornertut nalilerneqartarnerat tunngavigalugu nersorniarneqarluni. Tønnesillu nersornaaserneqarnini tupaallaatigaa. Assorsuaq tupaallannarpoq. Taavalu eqqarsariarnarluni ilumut tamaanga killittoqarsinnaanersoq, erinarsoqatigeeqarneq taalliortarnera taakku eqqarsaatiginerullugit uannut tupaallannartorujussuuvoq. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiinitsinni takutitassagut, unnussiorluarisi.